Дуниялда цӀар рагӀарав, жиндир заманалда Америкалда, Англиялда киса-кибего лъалеб бакӀалда, гьесда цӀеханищ, гьесухъе щванищин абулев вукӀарав, жиндир заманалдаса хадуб жив гӀадав тохтир дуниялда вахъинчӀев Сайфулла Къади къуддиса сирругьу архивалдаса эсул тӀехь щун буго дихъе. Гьеб тӀехьалда хъвараб жо бицунеб буго нужеда, жакъалдасан байбихьанани, гьагъалиха нужее. Гьал упражнениял гьарейила, аб щибали гьабила, телевизоралъ бихьизабула, гӀемерал дараби росун нужеца гӀарцал хвезарула, азарго жо букӀуна. Гьанже гӀенекке хъвай нужеего. Гъоба хъвалеб буго. ХӀалтӀи гӀемер гьабейила, гӀемер хӀалтӀейила, физический хӀалтӀиха. ГӀемер хӀалтӀейила, нилъер гьечӀеб жо буго жакъа. Цо. Хъваравищ, МухӀаммад? Дагьал кьижайила, кӀиго. Гьуинал жал кванагейила, дагь гьарейила, лъабго. Беэнал жал, нахал дагь гьарейила, ункъо. Нашавия абулеб буго гӀарабалъ, гӀарамал лъазе букӀине, нашавия, крахмал гъорлъ бугел. Квенал нахъе гьарейила, лъим дагьаб гьекъейила, гьекъолаго уксусги жубан гьекъейила. Гьалеха, 120 кило бугев чи, 80 килоялда вачунеб дару буго гьаб. Ва амма щибаб къваригӀуна гъорлъе дагьда ккун гьабизе, сразу гуроха. Доб дагьаб кванаялъул нилъер муфти КӀудияс рахӀимагьуллагь хъвалеб гьечӀищха, катил гӀин-гӀанасеб дагь гьабейила щибаб нухалъин абун. Гьагъадин дагьги гьабулаго, риццалъе унти бугелъул, бищун кӀудияб унти ракӀалъуб буго. Возрасталда лъала гьеб, гӀумру къокълъун гӀемерав чи хола риццатал чагӀи. Гъодин бугелъул, гьаб кӀудияб унти бугелъул, варе, нужеца гьалда гӀамал гьабе, гьадинго бицараб жо гуро, нилъедаго гурхӀун, нужеда гурхӀун бицунеб жо буго. Гьанже цоги букӀуна, гӀаксалда, цӀакъго-цӀакъ хӀалакъал чагӀи рукӀуна, кьаралъизе бокьарал. Гьел идараде рачӀа, дир кабинетги цӀехун, гьезухъа жо босичӀого бицунаро. Гьаб чӀобого бицарагӀела.